Queridos hermanos y hermanas en Cristo, bienvenidos a este espacio de oración y fe. Hoy pedimos a Dios ayuda para perdonar lo que aún duele recordar, que la verdad ilumine, la misericordia sane y la paz custodie el corazón. Deja tu intención en los comentarios y oremos unidos por libertad interior, reparación y pasos prudentes de reconciliación. Dios de misericordia, me presento con lo que aún duele cuando lo recuerdo, palabras que cortaron, gestos que traicionaron, silencios que pesaron, promesas que no se cumplieron, oportunidades que se perdieron. No vengo a negar lo que pasó ni a revestirlo de consuelo barato. Vengo a traerlo a tu luz para que la verdad me libere y la caridad me enseñe un camino nuevo. Mira mis recuerdos con ternura firme. Donde hay culpa, trae verdad y reparación. Donde hay vergüenza, trae dignidad y cobijo. Donde hay enojo, trae orden y mansedumbre. Donde hay miedo, trae confianza y pasos pequeños. Enséñame el perdón que no borra la verdad ni borra la dignidad. Perdonar no es justificar, olvidar ni volver sin criterio. Es soltar la cadena que me ata a la ofensa y elegir la paz que no depende del otro. Dame, Señor, tu mirada, que pueda llamar por su nombre lo que ocurrió, reconocer el daño, poner límites que protegen, pedir o aceptar reparación cuando sea posible, y dejar en tus manos lo que no puedo cambiar. Te entrego nombres y escenas que aún me punzan. Allí donde mi memoria repite la herida, que tu gracia escriba una frase nueva. Esto también puede convertirse en camino de aprendizaje, protección y compasión. Si debo hablar, muéstrame el momento y el tono. Si debo callar, que sea por prudencia, no por miedo. Si debo apartarme, que sea para cuidar la vida. Si debo acercarme, que sea con respeto y verdad. Sana, Señor, mi memoria emocional. Desactiva el teatro interior que dramatiza y la frialdad que anestesia. Devuélveme la medida justa, sentir sin desbordarme, pensar sin enredarme, decidir sin precipitarme, actuar con serenidad. Cuando la imagen vuelva, regálame una respiración honda y una verdad breve. No estoy solo. Esto ya está en tus manos. Puedo elegir lo que me hace bien. Hoy hay una oportunidad de paz. Dame el coraje de pedir perdón cuando fui parte del daño. Hazme ver mi responsabilidad sin excusas y sin culpas desmedidas. Si debo reparar, indícame el modo concreto, una palabra, una devolución, una ayuda, un cambio sostenible. Y si no se me concede el perdón, que no me hunda, que la reparación cumplida y la humildad me mantengan en camino. Dame también la gracia de perdonar a quien me hirió. Que no quede prisionero de su gesto ni lo convierta en juez de mi presente. Quita en mí el veneno de la venganza y la fantasía del castigo. Coloca, en su lugar, la firmeza del límite, la justicia posible y la libertad que suelta la cuerda del rencor. Si la reconciliación no es segura o no conviene, que el perdón sea interior y pacifique la memoria. Si es posible, abre un camino prudente, conversación honesta, reconocimiento mutuo, acuerdos verificables, seguimiento. Protege mi corazón del resentimiento. Cuando la herida quiera dictar mis decisiones, recuérdame que la verdad y la caridad son mejores consejeras. Cuando el orgullo susurre que no merezco ser herido, recuérdame que el perdón me hace más libre que el rencor. Cuando el dolor me cierre, recuérdame que puedo abrirme al bien sin negar lo que fue. Y cuando sienta que perdonar es imposible, regálame comenzar por no desear mal, por orar brevemente, por desear la paz y por pedirte que hagas en mí lo que yo no alcanzo. Ordena, Señor, mis pasos pequeños de cada día, una llamada postergada, una carta que cierre, un límite dicho, una devolución hecha, un gesto de amabilidad donde el hielo pesa, una ayuda silenciosa en favor de alguien que no puede devolverla. Que el perdón deje huella concreta y no se quede en idea, menos rumor, más verdad, menos queja, más propuesta, menos recuerdos que atrapan, más presentes que construyen. Bendice mi casa para que el clima ayude a la sanación. Que la mesa convoque diálogo sereno, que el descanso sea respetado, que la economía se converse sin culpas, que las reglas cuiden a todos, que el tono sea humano, incluso cuando toque corregir. Si la emoción sube, una pausa; si el malentendido crece, una verificación; si el orgullo se instala, un gesto humilde; si la distancia se enquista, un comienzo chiquito. Te pido, Dios, un rito sencillo para terminar el día.
Una revisión breve con verdad y bondad, que dolió, que aprendí, que puedo ajustar, que agradezco. Una pequeña entrega, estos nombres y recuerdos son tuyos, yo haré mi parte, tú cuida lo que no puedo. Y un propósito humilde para mañana, un paso practicable de paz. Finalmente, sostén mi libertad interior. Que el pasado no gobierne como tirano ni se borre sin enseñar, que sea maestro que me muestra límites, me invita a cuidarme y me empuja a elegir mejor. Que el perdón abra la puerta a una vida más verdadera, más sobria, más alegre, que la paz, poco a poco, ocupe el lugar que antes ocupaba el rencor, y que, con tu ayuda, aprenda a recordar sin volver a sangrar, a hablar sin herir, a decidir sin odiar, a vivir sin cadenas. Dios bueno, toma mi historia con tus manos y recórrela conmigo sin prisa. Muéstrame los días en que amé con torpeza y en que fui amado de formas imperfectas, enséñame a mirar sin juicio cruel, pero también sin excusas que me detengan. Allí donde fui herido, enséñame a cuidar la cicatriz como aviso y no como condena, allí donde herí, enséñame a reparar con humildad y constancia. Dame ojos para reconocer que el dolor que hoy siento no es toda mi identidad, que hay bienes recibidos que también merecen memoria, y que tu fidelidad invisible me sostuvo incluso cuando no la veía. Si mi recuerdo selecciona solo lo oscuro, reequilíbralo con gratitud precisa, si seleccionas solo lo claro, complétalo con la verdad que enseña, si se vuelve ruido, conviértelo en oración, si se vuelve hielo, conviértelo en compasión. Que el pasado se vuelva maestro y no carcelero, puente y no muro, semilla de prudencia y no veneno de desconfianza. Enséñame la diferencia entre reconciliación y perdón, para no confundir la libertad interior con una exposición imprudente. Si el reencuentro no es seguro, guarda mi paso y pacifica mi memoria, si es posible y bueno, prepara la conversación con palabras justas, tiempos adecuados y objetivos claros. Que la reconciliación, cuando convenga, tenga forma concreta, reconocimiento del daño, petición sincera de perdón, acuerdos verificables, límites definidos, seguimiento en el tiempo. Y que, haya o no reencuentro, el perdón me libere del rencor y me devuelva a la tarea de vivir en paz. Dame, Señor, la valentía de sostener límites sanos sin resentimiento. Límites que no se confunden con castigo, sino que protegen la dignidad de todos. Palabras que no humillan, pero que son firmes, silencios que no evaden, pero que esperan, distancias que no desprecian, pero que cuidan, cercanías que no invaden, pero que acompañan. Si debo decir no, dame serenidad, si debo decir sí, dame responsabilidad, si debo esperar, dame paciencia activa, si debo retirarme, dame respeto por mí y por el otro. Y si mi límite provoca incomprensión, sostén mi paz sin volver sueño de venganza lo que es cuidado de la vida. Sana mis reacciones automáticas, esas que nacen de antiguas heridas. Cuando una palabra me encienda, regálame una pausa que refresque, cuando un gesto me hiera, regálame una pregunta que aclare, cuando una ausencia me detone, regálame un recuerdo de tu presencia, cuando un rumor me lleve, regálame el hábito de verificar. Educa mi sensibilidad para que sienta sin romper, para que responda sin lastimar, para que corrija sin vendarse. Dame tono humano en la voz y en la mirada, manos que no señalan tanto como sostienen, pasos que no pisan tanto como caminan al lado. Bendice mis pequeños actos de reparación, visibles e invisibles. Una disculpa a tiempo, una devolución justa, una colaboración ofrecida sin esperar retorno, una palabra pública que restaure la reputación del ausente, un silencio que detiene la cadena del chisme. Una oración por quien me hirió, una ayuda concreta a un tercero que sufre algo parecido a lo que yo sufrí. Haz de estas obras discretas una escuela de libertad, para que el bien venza en mí más veces que la ira y para que mi memoria, al repasar el día, encuentre señales de vida y no solo residuos de dolor. Dios de consuelo, entra en mis noches, cuando el recuerdo vuelve con más fuerza. Si la herida duele, recuéstame en tu paz, si la mente rumia, cierra con suavidad la puerta del pensamiento que no ayuda, si el cuerpo se tensa, haz que la respiración me enseñe a soltar, si la culpa inventa juicios absolutos, recuérdame la verdad concreta y la reparación posible. Que la oscuridad no me hable más fuerte que tu presencia. Y al despertar, pon en mi mano un paso sencillo, escribir una carta, hacer una llamada, ordenar una cuenta,
preparar una conversación, entregar un objeto que debo devolver, agendar una consulta que me ayude, pedir consejo a quien vive en la verdad. Te pido, Señor, que bendigas mi casa para que el clima favorezca la sanación. Que la mesa sea lugar de palabras cuidadas, que la sala sea espacio para escuchar sin juzgar, que el descanso nocturno sea respetado por todos, que la economía se hable con verdad y sin acusaciones, que las reglas se acuerden para cuidar y no para dominar. Diseña con nosotros señales sencillas de paz, una pausa cuando el tono sube, un vaso de agua antes de responder, un necesito 5 minutos cuando la emoción abrasa, un verifiquemos cuando la suposición captura, un gracias cuando algo se corrige con buena voluntad. Que los hábitos de casa enseñen perdón sin proclamas y que la corrección no borre la ternura. Dame lucidez para distinguir a quién debo pedir ayuda y cuándo. Muéstrame personas prudentes, discretas, veraces, escucha profesional cuando haga falta, comunidad que sostenga sin fisgonear, amistades que animen a la verdad y al bien, lecturas que ordenen el pensamiento, ejemplos que inspiren. Libérame del orgullo que aísla y de la vergüenza que paraliza. Aparta de mí la curiosidad malsana que convierte mi dolor en espectáculo y el consejo ligero que no conoce mi proceso. Que encontrar ayuda sea un acto de libertad y no de dependencia. Y que aquello que recibo se transforme en bien para otros. Enséñame un método breve de revisión diaria que no me agote, describir un hecho que dolió, nombrar una emoción, reconocer un pensamiento que encendió, elegir un aprendizaje, proponer un paso. Al concluir, 2 gratitudes concretas para que la esperanza no se calle. Y luego, entrega, estos nombres y estas escenas son tuyos, yo haré lo que me toca. Que el descanso me halle con la conciencia en paz por haber elegido la verdad y la caridad, aunque sea en poca medida. Dios fiel, toma mi miedo a que el perdón me hará débil. Recuérdame que la mansedumbre no es rendición, que el límite no contradice la caridad, que la justicia no se opone a la misericordia, que la paz no es cobardía. Cuando me pidan volver sin señales de cambio, dame prudencia. Cuando me pidan pruebas de amor a costa de mi dignidad, dame firmeza. Cuando me tienten a aranar discutiendo, dame el arte de elegir la verdad sin destruir. Hazme libre para amar con inteligencia y para perdonar con verdad. Te presento, además, el dolor antiguo que arrastro de etapas distintas de la vida. Si en la infancia faltó cuidado, abrígame en el presente con personas y hábitos que protegen. Si en la adolescencia faltó contención, dame hoy límites y guía. Si en la juventud faltó pertenencia, regálame comunidad sana. Si en la adultez faltó justicia, dame hoy canales de reparación y camino de paz. En cada estación, sé tú la compañía que sostiene y muestra que el mal no tiene la última palabra. Concede a mi corazón la obra silenciosa de convertir la amargura en compasión. Que lo que me hirió me ayude a reconocer el dolor ajeno, que lo que perdoné me enseñe a ser paciente, que lo que reparé me enseñe a ser justo, que lo que aprendí me enseñe a prevenir. Si alguna vez se presenta la oportunidad de interceder por quien me dañó, que mi voz, sin ingenuidad, elija la clemencia que no cede la verdad, y que la memoria de mi propio perdón me desarme por dentro. Dios de paz, toma este día y úsalo para obrar donde yo no alcanzo. Que mis pasos pequeños se unan a tu obra grande, que mis silencios oportunos dejen lugar a tu voz, que mis palabras veraces preparen tu consuelo, que mis límites firmes abran camino a tu justicia, que mi perdón interior dé espacio a tu libertad. Que, al mirar atrás, descubra señales discretas de tu fidelidad en medio del dolor, decisiones más serenas, recuerdos que ya no envenenan, conversaciones que ahora construyen, hábitos que protegen, vínculos que florecen. Y que, al mirar adelante, no busque garantías, sino oportunidades de bien que hoy puedo elegir. Dios de misericordia, continúo esta súplica pidiéndote una libertad que no dependa del olvido, sino de la verdad vivida con serenidad. Que mi corazón aprenda a sostener 2 cosas a la vez, la memoria de lo ocurrido y la decisión de no dejar que gobierne mi presente. Si el recuerdo golpea con fuerza, recíbelo conmigo. Si el enojo late por debajo, ordénalo conmigo. Si el cansancio dice basta, recuéstame en tu paz. Dame constancia suave para repetir el bien sin fanfarrias, hasta que la paciencia se vuelva músculo y la mansedumbre, fuerza. Cuida mis límites para que no se vuelvan murallas.
Enséñame a decir que no sin violencia y a decir que sí sin perderme, a postergar una charla sin huir y a adelantarla sin precipitarme. Que la medida sea el bien posible para todos, empezando por la verdad y la dignidad. Si el límite duele, que consuele; si el límite enoja, que sostenga; si el límite confunde, que explique; si el límite protege, que permanezca. Bendice mis noches con un cierre humilde, que pueda nombrar lo que dolió sin darle el timón, agradecer lo que ayudó sin exagerarlo, elegir un ajuste practicable y entregarte lo que hoy no alcanzo. Si el sueño se aleja por recuerdos insistentes, regálame una respiración lenta y una frase breve de confianza. Que el descanso me encuentre habiendo hecho mi parte, y el amanecer me encuentre dispuesto a seguir, con la paz de quien camina paso a paso. Finalmente, Señor, guarda en mí un perdón que se parezca a tu manera, firme con el mal, tierno con la fragilidad, justo con los acuerdos, compasivo con la historia, libre para elegir el bien. Que al recordar ya no sangre, que al hablar no hiera, que al decidir no odie, que al vivir no cargue cadenas. Y que, poco a poco, mi vida se vuelva señal sobria de que tu misericordia es más fuerte que la herida. Menos rencor y más paz, menos rumor y más verdad, menos miedo y más confianza, menos orgullo y más mansedumbre, para que el bien tenga la última palabra en mi memoria y en mis pasos. Amén. Que Dios conceda paz para perdonar, verdad para reparar y libertad para seguir adelante. Si esta oración te ayudó, deja tu me gusta, comparte y suscríbete para seguir creciendo juntos en la fe. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.